Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. You can go ahead. Can I start? Yes. Yeah, like to all due respect, I'd like to, to apologize to all the families which have longed or which we have longed. We are sorry we never meant to kill or hate your families. The only thing what you wanted was money. That's all. We wanted to get money which like the money which we were supposed to get was already was a lot of money which like when you get you find your families back, you also change the country. If you may ask almost everyone in the house, they know about it. And to the Inspector General, with all due respect, sir, I would like to say that the police haven't done anything. It's not an insult, but the police haven't done anything. They failed to catch us. The only way they catch us, they caught us, is because uh, we left home and they screamed. And the neighbors find out. So I kindly asking if you can sentence, sentence us to many years as you can. But please, we are ask, kindly asking when you come out, please find something for us to do. Because the Zambian police failed to find us. It's not an insult, but they failed to find us. Thank you, also. How many were you? Just the two of us. This one and this one. Just the two of us, yes. With this one. Yes. What is the name of this one? This one who was reporting, sir. Those are innocent. What, how do they come out in contact with the police? If they are innocent, were they your friends? They are, they are the landlords. Okay. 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 So, since the police have failed to catch you in Lusaka, but here where you are, the people who have caught you here, you are police officers. The only reason why the police officers caught us is because we left them at home and they screamed and our faces went viral. So, what are you, what is your message to the Inspector General of Police? The Inspector General, Or what are the conditions you want so that the president could improve in Zambia police so that the police could be accurate in other ways, or the uh, materials which can land people into apprehension if they commit a crime on cyber, or whether cyber crime, social media, wherever, wherever they are. if they would have sentenced us to many years as they can, when we The water will be brought. I mean, the girls you were with, how were you, or where were you finding them? Like the first one, the first one, Faith Maruti, it was a friend, the, the boss, the, the boat where Faith Maruti was working was the both of him and the friend. After like they had an argument, so he knew where to get the boat from. So that is the one who started. Who started What is the name of that girl? Faith Maruti? Faith Mloto? Muluti. Mloti. Okay. Well, there are how many of them who, at the last minute, they got with you? 13. 13 of them. Okay. How many times were they eating in a day? 3 times. 3 times. If it's impossible, then it's 2. Okay. The food, were there enough for them? No, enough. You can even check the house. Okay. What about torturing? Were you torturing them or not? That question, I want to answer. You, like the only people who can ask that question. If you answer it, will seem as if I'm defending myself. But that question I would like to ask if you, if you can ask them On your side. on my side. Yes. I slay. Only like the first day when they reach home, that's all. What were you doing? Hmm? Only slaps, that's all. What about Pamela Ndali Chisupa? That's the reason why I said, like, on that part, when I answer, it will seem as if I'm defending myself. It's better you ask them. Or you are incriminating yourself. So, okay, fine. Nevertheless, we are together here, unless otherwise if you have got something to say, the water is coming from you and we are giving you. In relation to sex, were you not sleeping with them? Or not? It was already asked. Yes. Kuingiza maelezo ya Katushinga kuntu naranda ati mwashibukeni, katushinga kuntu naranda ati mwarosheni, katushinga katuchafe ninga fipilibura. Let's hope fyabana benu bali bwino kumayanda, n'abafyashi benu bonse bali fye bwino. Nyako mubomba konse n'abakoligi benu bonse bali fye bwino. Nomba ndefa anandeko kuli ba mutoba mapi. Bamufulisa nsapato mu chindozo bakapokola. Namwishi bafimwe fintu tufisenda fe kwati mafani. Twalishibwa okutira ati law yalanda okutira ati don't take law in your hands. Nomba mwe bantu nga mwalekera law kuli bakapokola okutira ati sorting enifimo. Yala taking a six mwe bantu close to a year. Close to a year mwe bantu mulefa ilikisa abantu abekala mu kyalala. Kwati abantu mulerwa nabe nabekala ku Congo. Ye. Mwe bantu bakwalisa. Mulefa ya abantu abekala ku kyalala asakonga mulanda ati abantu balekala mu kibodya. Nangula abantu balekala kwisoko tutina kuma fryson. Noti nomba mwe bantu abantu balekala kuchalala kulya. Kwati abantu bekala ku Congo. And mulelanda mulechitana address kutira ati no, we've managed to what? Ero nomba abudaki taisa mitali ko kutira ati mwalifirwa. Iye. Tatarisa. Mule ilumbanya pama midioko. No, we've managed to catch the abductor. Twali umfa statement bapere mailo baiji kutira ati no, na tukumanisho kuikata abductor. Eyo nomba abductor omwina isakano kutira ati abwe walifirwa kutwikata. Ero nomba tibeshani. Ifwe ba civilian, ba citizen tumfwe shani nomba tibeshani. Ekimwe wapera omwana kashifu mwakukano kutira ati teimwe mwampere wakoserera fye kutira ati awe I damaged you mulekano kuti ena akano omwana kashifu kutira ati awe teiwe wampere nomba tibeshani. Ififire chitikefi kabolala shuwa kabolala alekukani nawe kapokolo kutira ati teiwe wanjikete walifirwa nomba nisi service ya Muzambia ilishani. Service ya Muzambia ilishani mwe bantu. Alapana alalande fintu fingi munkutikise sana. Umfweni mwe bantu. Chilabusiku tulalanda pali bakapokola. Bamona fe kwati twalikwata fye otunwa. Mwe ma citizen ba Muzambia tala mule umfwigisha. Mwirati tafyo omuntu nga alelanda imwe muletorapo fyama negative. Ichi nacho chisweta. Ichi nacho nga tulelanda sometimes tulalande fintu fyamano. Nomba imwe bene tamumfa. Ichi fintu fimonga fyachitike fifine tukala fitambe fifi. Twalelanda pali Pamela Chisupa. Chiteni fine fimwaletira let no take it it nanikane. No let no take it handi. No let no shani nomba no ilikwisa. Kapokola bale mukani no kuti ati tena ikete mpupu. Ah. Bamukana Pilato. Na Na futi Pilato bamusambamo ati awe nshifishibe ifyo. Bamusambamo Pilato lelo. Mwe bantu. Aya yene amachito yakuli bakapokola aya yene bachita fye ati no cousin wakwe alima fye mputo oko ati awe ndalandapo ine mulanseka nga nalanda pali education system nefyo mutile nakatwishi ndalandapo ine ukutila ati mwalishiba ine ico isukulu nalisulila sana sana ifi fine nalilisula sana because number one muli sukulu mwe mwine mwaliba nanikane corruption mwisukulu ilo line mwachetekela mwaliba olufyengo mwaliba fye okwingisha nenchito bupululu na bupululu no muntu ushaishiba enchito bamwingisha fye alime mputa just because bachite bakwe babomba okwa ifi bachite bakwe bachite ifi bashaba amano na macertificate pala basenda fye ati awe ukalasambilila pa nchito ema nchito yafula mushambya twalafilwa nokwikata empupu abaiche fye balya nalemonako kwati bakulu ine nalemonako kwati abantu bakulu abaletuchusha kanshi twaiche fyo tutulifi ero mwana kukampu mwatilena sausage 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 bambi munani bambi lusele sausage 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 bambi munani bambi lusele sausage kamera mapepe nchinyoni kamera mapepe nchinyoni kamera mapepe nchinyoni kamera mapepe nchinyoni efyo batilena oko bafilwa nokwikata empupu balifye kuli sausage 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 bambi lusele bambi mwe bantu sausage ichitenshi mukwikata empupu efi mulefilwa nomba mwe mukusambilila sausage chinyoni chamera mapepe chinyoni chamera mapepe nombe chinyoni chala chitenshi mukwikata empupu mwe bantu moneni inefyo ningalanda okutila ati tufwile tubike kwa mano ifintu fimwe filechitika tufwile tubike kwa mano bakabona lashuwa bene teine bondera ndawe teine nandile nangula lero bali ndipusha kuti ati awe twala kuswinga nalabe bati uyo ali emitalika kaiti ngera ndefyo naumfwile uyo ali etaliko kutila ati mwalifilwa nomba twalabo mbashani mwe bantu pele ni abantu abali qualified nenchito kapokola ngaiminina fye nakabolala nangu intelligent officer afwila fye nangu muntu fye waiminina nanku afye chinga something kuti ati uyu njiminina nanku ali strange uyu efye afwile okuba efye omuntu afwile okuba noti we muntu bakusenda fye wawe kuluwingu kuiwe isha kuno kuli nchito bachite fye moneni mwe bantu inefyo nando kutila chila byonse ndalanta mwe bantu tuleta afe sitwatekanya abantu bamo kwati ifyo tumoneka kwati tulifipuba bati efyo twachitile sonde nefyo tuchita filapanga amano bati abantu fyabatupata n'abafwayo okubanga baifwe ebafwayo okutuponya amano otwalikwata nga mulefwa evidence kundu twamipere kutira ati amano twalikwata nomba nangula tumipere evidence kutira ati ifefe tuchita amano twalikwata situmota mwatuchita appreciate mwalata mbogu tuchita ataki futi efyo mwaba imwe nga twalande chintu tala mwakutika anti moneni kuno abo abanakashi abo abachitirwa abduct abo abo abanakashi abachitirwa abduct na papata na mailo nalilanda pwero ndelanda chimo chaisa chalandu chatambo kulanda efya bupuba echo bamu bamitukira mwalishi bati na pastor ulawine kasese mara tukana mwalishi bati na bali abene baba mu position akulunga wabachita provoke baratukana umuntu uli wonse aratukana watimo na Yesu Kristu kuja bali muchitire provoke muchechali saitira itire fintu nechifukushi umuntu uli wonse alikwata percentage ya bupuba alikwata percentage ya bushiru alikwata percentage ya rubuli nomba tafwa yafya ichindika fi. Moneni mwe bantu, aba bantu abanakashi aba bacitwa abduct aba balesenda ukutila ati ifinso fyalamonekela pa ma Facebook. Fidiliteni filye finso, bali abantu mwe bantu bakakwata future, bakafwaya ukupwa. Mwaliumfwa no kumfwa balya ba abductor balya na ulya wino mwaicho walelanda ulya ilo ulya Lesa mupale ulya mwaicho alelanda ukutila ati baleya mukushita amakondomu bonse lye lyashi mwalilyumfwa amakondomu nama sanitary pad baleya mukushita meaning balya abantu bale balepina nomba mulefwa futi ifinso mutambo okufisa bankanya pa social media kila muntu eshibe okutila ati uyo walelepiniwa uyo walechita shani o baleshitila ba makondomu ero mule basabankanya bakafwayo okutita mu foni batya bantu bakafwayo okukwata future bwino bwino nomba filefyo mule basabankanya pa media bonse beshibe fyati uyo ali abductor uyo wabaikete especially kuli Pamela Chisupa kuli lilye lyashi muntu wakufishilila mwafisa nomba chila muntu alefwa fye page yako ikwate engagement namuposita alefwa fye page yako ikwate engagement kutila ati abe bachita shani muleona wila abene future mwe bantu mulebona wila future. Nangu ulya wine obachite ulya wine ilo ulya ulya ilo ulya wachitile nani kane ulya tabafaile bamulanganya pa media okutila ti ilwe nani kane tamwishibe connection yabali abantu balibanga tamwishibanga ababa abanga mupingira nokumuma ifintu fimo tulebombako bwananyina tabafuile mule basabankanya pa media social media abantu ovo tulande okutila ati yaishira mu minwe eshibi bamo tabaishiba okuibomfya bachita fye no social media yaisha baposha echo balefwaya uya comment echo alefwaya uyu nobuchushi bwako alefichitira understand mu batita mule muno kutila ati aba abantu in future fika batita cost tule tontonkanya kofi mwefyo tutita tule mono kutila ati ifi fyala chitashani tulefwala ubuyantanshi ubuyantanshi ebo tulilako chila bushiku ubuntu ngwa mwajipoka bati muleikala kwati mutili muli silefati ifintu fimomoneni mwe bantu twilati no kulanda because of nga walande efyo fine fileti tulelanda as long as ulelande fishinka tautungenye omuntu na ufimonye fichitike kulanda. Abantu mufile mwabachita shani mwabachita protect abo mwabachita protect abantu baja bonse abalechita nanikani mwatamba fe chila muntu alefu afe page yako baila ikinyo kutila ati na posta bena Pamela Chisupa au liyonse ale poste finso mule mona moneni mwe bantu mule bako sensitive ngama TV mwali monefyo ichita TV ngana mono kutila ati nabeka to muntu obalepiniwe nangulo omuntu wakutila ati ali muri scandal ya ifine barafisa pamenso kanyeko babika pamenso kanya masambiriro yanyo kutila ati otabalefa bona wile uli omuntu future nangula ba sex worker benenga bale bachita ma interview baikata sex worker bale muchita interview barafisa bwa kantu apa because tabalefwaya nabeshwa kutila ati future yako yo kukabwa omuntu ukafayo kumupa mwalishwe fimwe fintu nangu tufichita fila nasha. Ifintu fimwe fila nasha nangula ni bakabola bene baranaka fyaba nasha fyo kutila ndefo okutita litaya inchitwa ilyonse barachita litaya nomba bali abantu nga bafayo okutita seto namu bachita sabu papula isuku likonse. Uuli onse nabamona ukutila teyaba bakantwa na mashina yonse, namulumbula chilumbule lumbule, namuchita shani, namuchita shani. Nomba moneni mwe bantu, tontonkanishisheniko kuli ba fiancé babo, ba boyfriend babo, limbi kuli banani babo n'abafyashi babo, ukulaishiwa ukutila to bacha nje bacha mwalishiwa muntu talaba. Umuntu talaba lero, so apa pene, so apa nafinso nabaswata kale. Bamo bali abantu balya benebo bachitile abduct, balya banakashi balya bakala batochalinga kuma past yabo kuli bamwe abantu apa pene bakala batochalinga kuma past yabo nga balwafye panono. That's why they did this to you. Obviously wali kunkuma filya balekuchita ete bambi bakalachita. Nomba mwala bachita exposure amenso, kila muntu naishiba, kila muntu naishiba ilya lifwile lyashife lyabakapokola abeshibe ku government yaishiba okutira to abe bantu abo bachitile shani aba nokubachita protect, babasha nokubasha tapali nomuntu ulebe ishiba ti oh, uyu bamuchitile ifi. Nomba imwe pa social media, kila muntu na page yakwe alefu afe beshiba okutira tyabwe abe bapostingile lilya babeke babafumishe aba bachita shani. Nomba mwe bantu nibanga abafwilikile baishiba ekyo Jesus Christ alandile okutira ati nga wapera omuntu uku kuboko kumbi kuyisiba alishiba ekyo Yesu Kristo alandile okutira ati nga wapera noti wumbye eshibe lyashi lyobe naulya. Nomba imwe mufafye esonde lyaishiba okutira ati ninebo namupere kaja, ninebo nachitile filya mwalaona wina muna fimbi muli ifyo fine kuti banione banione. Because tafile panga sense ifi mwe bantu. Abantu namubona kuti ati balerosha, bali mu busanso, bali mu busanso. Abantu mwatampa nomba okubachita because iye mwabachita nombeyo limbi etoche ikulu ukutirana kulya bati ndemyebe fichinka because iyi mwabachita ili mbi etocha neikalamba okutira neko bati because apa nomba bakalachita fenepo babombera epo bakalabombera limbi bakawekera kuli mobile money okwo kwine bakalabeta fyati otuleni pali ba abductor, otuleni pali balya bayikete, tuleni pali balya katushineshina bakabapera pamulandu waimwe negligence yenu pamulandu wenu. Can you stop circulating those images? Balya bashira postwako balya mwibaposta na papata noti ukubaposta, noti ukubaposta, balekenyi namumfapo okuliwefu mutamwishibe limbi kuli abalume bakwe, tamwishibe limbi kuli nshi, tamwishibe owamupera efumo limbi alamukana n'okumukana, tamwishibe limbi nefumo lilya maybe umwine owamupera efumo lilya ngaayire naryo balakana okutira ti teti nsunga omuntu owo balekita nani kalyoko kamba kaimwe bene. Ama videos imwe mufafye pa mapeji pamyenu pali engagement kila bushiku. Ifwe twaliberera ifwe kale twatampa okuchita social media. Ifwe aba bayita abaleisa nomba line kuma social media abo okutira ti baba ba comedian babe bachite bale twipushako ifwe twalipitamo muli ifi ukufwaya ama like ulefu afye bachite ifwe nomba tatufipende ifyo nangula okutira ati no ndefwa yambe the best comedian imbe funny twalifireka kale ifyo tulanda fyefye tulanda ifwe tatufika bile fye twalipitamo kale fyonse efyo balechita aba nifwebo twaiswile social media okutira ati tutampe comedy, tutampe efyakulanda pamwera. Twalitukwa, twalisalulwa, twalititenshi, balitupatapo batutemwa, so tatukeyaline efyo ifwe tulanda fye fyakufunda abantu. Nomba tatuchitira competition ukutira ati awo chite utachita shani, awo chite ulachita shani nga mumpendera muri yo okutira ati noba yama naba pwarobe ukaipwisha fye niwewe mwine ine nshipwa nifi fine fyo naba. Nshicita competition ine nomba nabaice. Ukukula kukula fimo. Eh? From 2019 uko twatampile. Twatampa batutemwapo, batutuka, batusalula, batulaikinga, batuchitani like na panopo tuchili. Eh, so teti mulendinganya nabaice abaletampa lelo ukutila dishani yabo na ine nalikwata level yandi. Eh? Ine nomba ifyakulanda ati ndemisekeshasekesha pa ma social media nga taulefwaya ukuseka we mwine ninshi nifyo fine. Ine cikulu fye fyo ncitile nimficita. So mwe bantu abo abantu abaleposta amafoto yabalya abantu baleke tafiweme, because abo abantu namumona ukutila ati bambi nabapingila palya, kwali nabalebafwaya ukuti ati bakabalansha, kwaliba nabalelanda ati bakabacita ifi nefi. Nomba ifyo fyacitika ifyo. Ine nangu umuntu alande ati nalipwa, olo lande ati nalipwa, nalipwa na sweta yandi, that doesn't matter, my nigga. You can't take my breath away from me. Tetumpoke omwewo iwe, eh? Tetumpoke omwewo nangula otuke ulande efya musango shani. Tetumpoke imilandile yenu imwe bene echilengesha nayo mapusa atampa okumituka mwatampa okulanda titaba bwino imisosere yenu ifintu umuntu ngati mwalishiba nabwekeshapo umuntu uli wonse nga nakalipa alikwata access ya kutukana. Takwaba ati ni ba pastor, takwaba ati ni bachite, ni bachite, takwaba umuntu uli wonse nga nafulwa aratukana. Pantu na ba pastor badabene nangu ifiwa fya bashupo okufuma mu mubiji barafitukana, tamwishiba nefyo baranda. That's why baranda okutira ati hure ni pakwanja, kabolala ni pakwanja. Umuntu ine nalileka fitawa kambone ifyo akulilila ati no ndefwa mawadi, ndefwa achite, ndefwa achite, ndefwa ake doubt tafimpangira na sense ine nemwine nalikwata awadi yandikulilesa, eh? Nalikwata awadi yandikulilesa. Malaika Daniel n'abangeli balifota kali okutira ati uyo akalipita kale nomba fyanse ifyo ndechulira iwe tulebombera chapamo ichintu mu community nga mwaumfwa ati kuli ichintu ichile chitiketi noti ukubutukira fye pa social media mwalaposita tekanyeni first moneni file tutwala kwisha. So uyo waranda question, uyo waranda point iyo alifye bwino ba government nga bali kwache ichakwafirisha abantu bali abakashana bachitire abduct baja babapere kwenchito somewhere bale bomba because mukomboni bakasalulwa obubi bakatuko obubi apaso apandemye bakabafye ni setback because mwe bantu ukutira okutira ati nombali netutampa okumfa ama suicide no she killed herself because of bale museka abantu shanika ina mubachita expose kalefyo ndera ndapo babapere kwenchito yakutira ati ila bapera amatontonkanyo yali yakutira ati futi mbwekere kumukuchula na papata. Babapere kwenchito bali abakashana batya bonse fya abakashana batya babapere kwenchito ningi shiba government ilipo ilelolesha ningi shiba government ilipo ilelolesha kunchito babapere kwenchito kutira tibera tontonkanya kaja because abantu apo baraikarapa n'ababeshi bakale n'ababasonta kale n'ababaposita kale babapere nchito. Babapele incito ukutila ati baletontonkanyako ukutila ati kanshi balitutemwa abantu, because futi nga tubikilepo na mockery iyakutila ati ngapita fye mwati nyabo, apita fye mwati nyabo ta mwe bantu twalaumfwako ama cases yambi. Nomba lini mwalishiba umuntu umwe ofo aba umwe ofo aba naiwe wine kalya kakuchita suicide mu mutima muyo benga fyashupomo but tawakwata fye chance. Umuntu uli onse akali konse ka possibility omokaba mu mubili. Nomba tuilesha fye kutila tifiteti. So bali abantu napapata mwebuteko nga mulengumfa na pano penepo ndelanda bali abantu napapata bafwaileniko ifyakuchita ukutila ati bekala tontonkanya toti abapitilemo. Twikatampa okumfa tino bapamela chisupoko no bachite baja banaboko no bachite oko balinwa dumu because of bale baseka kuba nabo kutila tino afuta baba chitefi baba chitefi bachita shani shani kabili bonse na baba chita expose kale pa social media. Social media ile faika yusi fimwefe tuchita pa social media tafilingida but tuchitira fe because of tulefu abakonke ama like na page yesu. So na ba police officer bali apapene baletamba apa twapapata ba police officer fimwe fintu mule taking akonani kanenga mwa umfa ati kuli chintu ine teti mibepe nane wine nebo citizen na ine wine balandufyanya bali njibilepo kung'anda oko nale ikaloko ukulanda ifishinga lekeni myebe ifi fyena nshafise fimo fila chilamo waya pa police post batampo kukwipusha motoka wishile nayo fimo fila chilamo bali njibile oko mu 2015 apopo nale ikala bali njibile naile pachunga polisi apa nshafise naile pachunga polisi apa ukusanga bakapokola n'abalala mu myotoka shila shinesho bapakinga shinesho bapakinga bali abashaba amamotoka n'abalala flat tapalipo nangu umo nomba wala alipota kwisho mulandu pakuti bakonkonsheshe batampa okubuka mu myotoka bamona abakolwa bamona abatitenshi nomba walalipota kulya nyumulandu nga walande fyo finati awe you are talking nonsense. Bakapokola, they are working. Some of these police officers, it's not their calling, te calling yabo. Bakapokola bamo awe mubabepeshafye. Bamo bakapokola atema duty yabo, mubabepeshafye. Intito ishiri yako mwamupatikisha omuntu ati awe kabiye kapokola balinjibilepo mu 2015 apo banjibira mu 2015 twafika pachunga polisi twasanga bakapokola ye muri mamotoka alya basungisha pa polisi alya n'abalala flat flat mwe bantu n'abalala fyokulala. So nomba walaya pera nyumulandu. Walaya omulandu, walapera omulandu pakuti fye bafume bapokotole mu meso nindani akubera, nindani akushecha bachita bwanji mulina motoka tuendeko mulina fuel aya. Leo bebile futi ntetambo okufaya fuel sure uku njipushanga na bwera na motoka bwanji. Mwelesa muletwererako twalivembuka muletwerera mwelesa muletwerera muletwerera tatwaishiba efyo tuchita mwe bantu muletwerera mwe tata mwe mundu bushi mweji muletwererako. We muntu watwala problem ku polisi ubushiku nabakwibida nabakutita ataki ulesanga bakapokola bonse n'abalala mu mamotoka yaleo baleta abakusungisha batya n'abalala mu mamotoka flat ku inquiry takuli uliko. Wakogota wati mutule mutule mutule, elo nomba batampa ukusokoloka mu mamotoka emo balele. Ni apa pa Chunga polisi apa, nshilebepa apa pene pa Chunga polisi apa. So sometimes mwe bantu ifintu nga nga tulecita ifintu tule tulemona ukuti ati efyo tulecita fili shani, eh? Not fyo kulacita ifintu fili fi nefi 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 nefi, awe tafyaba bwino. So mwe bantu tulemona abo ama girls abo ndelombako fye ino kuti ati babafwaile incito, mwabafwaile incito balebombako ukucila ukuti ati awe tukaleumfwa fimbi, eh? Lekeni no kubaposta nalandako naleka. This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace, I got to go.